I'm driving down the highway, staring in the blue. Everything in my past starts fading in my view, and I just reminisce to the times I've been alone. But no matter where I am, it feels like home. Blowing like a hurricane. Tusind tak. Enormt dejligt at lytte til det. Så håber jeg, I vil smutte ind på Spotify, YouTube, Deezer, alt det der, man nu kan tjekke musik ud på nu om dagen, og give min EP et lyt. Tusind tak. Var det ikke en flot stemme? Skal vi ikke have ekstra nummer? Ah? Ja, vi skal have nogle masser af alarm. Ja, også fra Norge. Skal vi have ekstra nummer?